Robimy upgrade pamięci RAM. To będzie wspaniała przygoda. Tyle słońca w całym mieście, ojebałbym kepsa w cieście, popatrz. Mało światła. Good RAM. Weź to otwórz. Hops, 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 hops. A lewą ręką to se można w dupie pogrzebać. Hops, hops. Klik. To jest wypadek jak stół w TVN-ie. Bourgeois, Genois, No i co wam powiem po przejściu z 16 GB na 32? No rzeczywiście nie odczuwam żadnej różnicy. Polecam.